amon tanan. O dugo kag tubig nga nagaagay sa tagipusoon Hesus bilang tuburan sang kaluoy sa amon, ako nagasalig sa imo. O dugo kag tubig nga nagaagay sa tagipusoon Hesus bilang tuburan sang kaluoy sa amon, ako nagasalig sa imo. O dugo kag tubig nga nagaagay sa tagipusoon Hesus bilang nagasalig sa imo. Amen. Si Mayor Rema Sumo, nagapamati kamo sa Radyo Kahilwayan 106.7 FM. This program handles opinions, views, and facts according to the principles of press freedom and adheres to the highest standards of media laws and ethics. It does not represent the opinions of the management of this station or the local government unit of Santa Barbara. For any suggestions, comments, and opinions, please forward to the station manager of DYIS 106.7 FM, Radyo Kahilwayan Broadcast Center, 2nd floor, Santa Barbara Municipal Hall, Santa Barbara, Iloilo. Ang labing una pagnagaysahanon nga programa sa kahanginan sa bilog nga probinsya sang Iloilo kag bilog nga Western Visayas nga nagahatag sang impormasyon kag edukasyon para sa mga bag-o nga mga teknolohiya samtang yari kita sa tiun sang pandemya. Kung ikaw wala sang obra, magpamati sa mga career advices, tips kag job opportunities sa segment nga Mr. Trabaho Online. Hibalua ang nagkalain-lain nga mga pagbag-o sa aton banwa nga gintinguhaan sang aton halangdon nga Mayor Rema B. Somo sa segment nga Santa Barbara, Kamusta Ka? Gani iririmaw kita sa pagpamati sa Information and Communications Technology Education on Air live sa DYIS 106.7 FM, Radyo Kahilwayan, Santa Barbara. Ang oras alas 3:03 sa hapon. Miyerkules, petsa 9 sa bulan sang Hunyo 2021. Mayong hapon, Pilipinas. Mayong hapon, Western Visayas. Mayong hapon, syudad kag probinsya sang Iloilo. Mayong hapon, Bugal kag Palangga kung Banwa, Santa Barbara. Magapangalagad naman ang labing una kag nagaisahanon nga programa sa patag sang Information and Communications Technology sa bilog nga probinsya sang Iloilo kag bilog nga Western Visayas. Iniyang Information and Communications Technology Education on Air. Ako gali ang inyo abyan sa kahanginan Arnold Surabilia nagikan sa Office of the Municipal Mayor kag inyo man nga LGU Tech for Ed Center Manager. Gindihon ini nga programa sang opisina ni Mayor Rema B. Somo agud maghatag sang impormasyon, edukasyon, online job opportunities, career advices kag tips para sa mga pumuluyo sa banwa sang Santa Barbara, Iloilo. Nagatamyaw kita sang isa ka mag-uum-guom nga hapon sa aton sa 60 ka mga barangay diga sa may banwa kang Santa Barbara sa pagpanguna kang aton halangdan nga mga punong barangays, mga barangay kagawads, kag mga volunteer workers. Nagahatag man kita sang katahuran sa aton sinihalangdon nga Mayor Honorable Rema Borlado Sumo. Sa aton sini Vice Mayor Honorable Jeffrey Cambrunero Sombilia. Sa aton 8 kasangguniang bayan members. Sa aton Liga President kag SK Federation President. Kag sa nagkalain-lain opisina diga sa may local government unit sa Banwakang Santa Barbara. Sa aton sini MDRRMO Alerto kag Task Force COVID-19 Operation Center sa pagpanguna ni Sir Ryan Francis Suplido. Sa aton Rural Health Unit 1 sa may Banwakang Santa Barbara kag sa aton Rural Health Unit 2 sa Barangay Banag. Sa pagpanguna kang aton Municipal Health Officer Doc Mariane Mucho kag Doc Zoe Socaldito. Sa aton Santa Barbara Municipal Police Station sa pagpanguna kang aton na Chief of Police, Police Major Raymond Tan Siloso. Sa aton Santa Barbara Municipal Fire Station, sa pagpanguna kang aton Acting Municipal Fire Marshal, SFO3 Carlos A. Zerudo Jr. Kag syempre sa aton mga manugbaligya kag manugpaninda sa may tinda kang Santa Barbara,
Nagalanog ang trumpa kang Radyo Kahilwayan. Mayad-ayad gid nga hapon kaninyo. Sa aton mga jeepney kag tricycle drivers, keep safe sa aton nga pagmaneho. Sa aton mga traffic enforcers nga nagasuray kang uran kag init para ma-maintain ang katawhay kang mga dalanan di sa may banwa kang Santa Barbara. And at the same time, nag-monitor sa andatag sa radio handset nga may FM band. Mayad nga hapon kag keep safe gid sa amon mga traffic enforcers. Kag sa akon mga suki nga tagparamati, especially sa aton nga Zone 5 barangay Zone 5 poblasyon. Kapag pangunan ni po ng Barangay Valsual kag bilog nga Barangay Council. Kag kay Tito June man yung nag-monitor dyan sa Barangay Zone 5, mayad lang nga pagpamati. And of course, akon pa kasakay Cherry sa New Lucena RCW. Sa Katmon Water Refilling Station, kag sa lalabhan kita. Salamat gid sa inyo pag-monitor. Kag mayad lang nga hapon sa mga staff, no, kang aton nga lalabhan kita. Inyo kita mabati ang live stream sa nagkalain-lain nga social media platform. Sa official Facebook page kang Radyo Kahilwayan, Tech for Ed Center LGU Santa Barbara, Iloilo. Kag how many Santa Barbaranhuns are there in Facebook? Pero kung may kamo data o kung internet, no worries. Pwede gid kamo makapamatik ang aton nga programa. Buksin nyo lang ang inyo tagsa-tagsa ka radyo. Sa FM band 106.7. Kag sa inyo mga cellphone, Android man or mapa iOS man, as long that there is an FM application kag may headset kamo, you are good to go nga magpamati. Nagkapasalamat kita kuno sa akon maukod nga tagpalamati sa nagkalain-lain nga distrito from 1st to 5th district sa may probinsya kang Iloilo. Kag of course sa syudad man kang Iloilo kay malabot kita sa syudad kang Iloilo kag sa probinsya kang Guimaras. Kag hindi ko man pagkalipatan no ang aton makasimanwa nga OFW nga always gid naga-message no nga naga-review sa dakang aton nga segment. And because of the different time zones no sa nagkalain-lain na pungsod sa sagwa kang Pilipinas, they opt nga mag-review lang kang aton nga mga recordings. That's the reason no that we have this Facebook Live para sa aton mga kasimanwa nga mga OFW or sa mga kasimanwa natin nga masaka nga may obra at this point of time. So pwede nanda ma-review ang aton nga programs. So salamat gid sa inyo padayon nga pagsuporta kag pag-suggest kang mga topiko nga pwede naton ma-share sa aton mga kasimanwa. Hindi gid malipat mag-click like, follow and share kang aton ni LGU official Facebook page. That's www.facebook.com/LGU Santa Barbara Iloilo. Sa aton sini nga temporary official website, that's www.lgusantabarbara.wordpress.com. And of course, ang aton official email address, lgusantabarbara500219@gmail.com. And in line this afternoon, mga kasimanwa, kag kaabyan na maging prepare ako nga isa ka job tips or job interview tips, shall I say. This is how to answer tricky job interview questions. This is in line mga kasimanwa kag kaabyan ang ginpili ko dyan nga topic. It's because this coming June 12, which is the Kalayaan, no, araw ng Kalayaan or Independence Day naton, ang aton na Department of Labor and Employment magahiwat naman kang online nga job fair. So again, no, this is how important the technology is. The innovations of technology hindi mauntat no ang pagpangita natin kang obra, especially to those affected by this pandemic or this COVID-19. And by using this online platform, ang interview, ang initial, ang final interview, or may duha ka initial interview, may dyan pa isa nga panel interview, is made through online or made on other social media platforms. So by that, no, tawaan ko kamo tips no how to answer tricky questions during the job interview. But before that, mga kasimanwa kag kaabyan, and of course, ang aton nga always nga reminder, ang aton nga minimum health standard. Hindi malipat magsuksok ang aton mga face mask, hindi malipat maghugas ang aton mga alima kung may opportunity. Apang kuno ay mag-sanitize gid kang 70% alcohol o kung sanitizing gel. Kag ang last but not the least, hindi malipat mag-maintain at least 1.5 meters physical distancing. Mga kasimanwa kag kaabyanan, at this point of time, during this broadcast time,
Nagaayo gid ako kaninyo tanan no kuno ay man lang kita tig importante nga asikasuhon sa sagwa kang aton mga panimalay. Please, maluoy ka mo magtiner lang gid anay sa inyo tagsa-tagsa ka panimalay. This has been always our reminder here mga kasimanwa kagkabyanan. And waay kami nakapoy no nga pamilya digya sa Radyo Kahilwayan along with our staff here and our station manager si Abian J. Balnig. Waay gid kami nagakakapoy sa pag-remind kaninyo every day no sa aton nga mga programa or mga public affairs program naton digya sa may Radyo Kahilwayan nga mag-maintain gid no nga i-observe gid natin ang aton nga minimum health standard. Especially at this point that our cases is going up. Nabatian ninyo gina kay Abian Isa sa anang break or sa news break nga may dyan kita 116 ka-active cases. Mind you mga kasimanwa kagabian, that's 3 digits already. And it simply means it's surging. Tama ka delikado. So that's why nagapangabay gid ako kaninyo in my own personal capacity nga kun waay man lang kita tig importante nga asikasuhon or baklon sa sagwa kang aton panimalay, magtinir lang gid kita anay. And so by that mga kasimanwa kaabyanan, syempre tawan ko man kamo kang latest nga COVID vaccination program natin noon digya sa may banwa kang Santa Barbara at this June 9, 2021 tiraran kabilog ang nabakunahan natin. Because for your information, nakita nyo man to ang post natin last time is scheduled natin for the second dose. That's June 7, June 8, and June 10. So, why kita tig vaccination today? So, sa rumaan naman ang ating vaccination. And to those nga nagapinamangkot gali, no, especially ang aton nga mga seaman, ang aton mga OFW, may update ako nga i-share kaninyo, no, just this afternoon. Kaya every time, no, any moment man ang mga kasimanwa kagkaabyanan, ang aton nga Center for Healthcare and Development and the Provincial Health Office nagatao kang update sa amon group chat. And as frequent nga pamangkot no kang iban nga mga health facility or iban nga local government unit is about ang mga OFW natin nga diyan nga nagapinamangkot. Are they also priority with the vaccination program? Especially nga manugbalik sanda sa mga pungsod kung sa diin sanda ka diyan nagatrabaho. So may sabat ang atin nga focal person from the Center for Healthcare and Development. And the reply ay basahon ko kaninyo in tuto ang anang reply. Kay ang pamangkot, ma'am, good AM sir, ma'am, ano ang himuunta sa mga OFW nga gusto magpa-vaccine? Pwede kita kahatag na, how about ang mga second dose? And the answer of our Center for Healthcare and Development sa may probinsya kang Iloilo goes this way. Hi ma'am, for the OFWs, ang i-prioritize naton is ang mga in the next 1 month to 4 months ila deployment. May range because dapat matapos nila ila vaccination diri. For the second dose, nga sasagwa na first dose, pwede sila mambakunahan. I-note nyo sa list ninyo. So that was the update mga kasimanwa kagabian, especially sa aton mga kasimanwa kagabian na nagapamati tulad nga hapon sa aton nga programa. So again no, amo ja permi ang gina-encourage ko sa may aton mga barangay officials no kag sa kutob nga may makabati kang aton nga mga programs diga sa Radyo Kahilwayan. Nga daad ang anda nga radyo nakatutok permi sa Radyo Kahilwayan. Para any moment magtao kita kang update especially sa aton nga vaccination program, mabatian ang the first hand information. And to those nga nagapinamangkot or those nag-speculate about the eligibility of A4 nga priority group, actually may update yung ginpagawa ang DILG. This is during the palace briefing man.
So basahon ko kaninyo ang update ha. Ang priority A4 nga priority group, this is the group of people that physically reporting to work assigned to perform field work. Phases. The vaccination of A4 category will be done in 2 phases. Phase 1, A4 workers and NCR plus 8. Metro Manila, Cavite, Bulacan, Rizal, Laguna, Pampanga, Metro Cebu, and Metro Davao. Amoyan to ang Phase 1. Ang Phase 2, A4 workers outside NCR plus 8. Amo diyang order of prioritization. A4.1 private sector workers who work outside their homes. A4.2 employees in government agencies and instrumentalities, including government-owned and controlled corporations and LGUs. A4.3 informal sector workers and self-employed who work outside their homes and those working in private households. In the situations where there is a limited supply of COVID-19 vaccines, priority may be given to eligible priority group A4 workers within 40 to 59 years old, then to those 18 to 39 years old. Source, Palace Briefing, and this was originally published by the Philippine Star official Facebook page. So again ha, waay kita gintawan kang go signal o kon guidelines digya sa My Western Visayas. Ang phase 1, amo to na-mention ko kanya kaninyo, sa NCR plus 8. Metro Manila, Cavite, Bulacan, Rizal, Laguna, Pampanga, Metro Cebu, and Metro Davao. Amo lang ran ang ginpahanugutan for A4 priority group. Again, waay pakita digya ha sa Western Visayas. And also with other parts of Mindanao. Selected lang dyan ang mga area ang pili nanda for the A4 priority group. As for the vaccination update natin as of June 9, 2021, so as you know, digya sa local government unit sa Banwakang Santa Barbara, may duha kita ka vaccination site, and that is our cover gym and our Santa Barbara Rural Health ang main natin nga health center. So sa A1 natin may dyan kita nga 680 and 243. Sa A2 natin may dyan kita nga 1093. Sa A3 natin may dyan kita nga 191. So that's a total of 2,207. So sa aton nga A1 nga frontline health workers, so I believe kumpleto rin aton siguro nga A1. When I mean kumpleto, sa first dose ang ginahulat na lang natin ang second dose nanda. Sa A2 natin may dyan kita total of 1,093 rin sa aton nga all senior citizens. Because may dyan kita nga total of 7,300 something nga mga senior citizens. And person with comorbidities 191. Actually, sa persons with comorbidities, no, in order for you to qualify with that priority group, you need to show ang mga reseta ninyo o kung ang medical certificate ninyo nga may mga comorbidities kamo. And again, no, last Monday, nagtackle kita about the phishing activity, or this is a type of online scam. No, ang ana to bala ka Coca-Cola ang mention ko. And no, kahapon nga adlaw dyan di man, may na-monitor di man kita nga isa ka phishing activity riman. Ama ko na tada natakaan kadya ka pangisda, kadya ka mga impormasyon sa kalibutan kang internet. Because you know, it's Amazon's 30th anniversary. Kilala nyo naman kung sino si Amazon, di ba? Di yung Amazon River, ha? This is a company online. So, pagkita natin actually, no, gin-forward ka natin ng isa ka link kadya of the Amazon. So, kita rin man, no, pag-check natin, ang murag hambal ko ninyo bala,
paano natin mamanaan yung isa ka link na dyan agin forward ka natin is a phishing or an online scam? Ano gani ang palatandaan mga kasimanwa kagabi kung nagapamati ka mo? Ang patimaan is ang HTTP or the Hypertext Transfer Protocol. Again, kung makita ninyo nga HTTP lang : / but hamalan, that's the old protocol nga ginagamit. It's no longer used because hindi di safe. So pagkita ko ka Amazon nga dyan nga gin-forward sa aton nga messenger, again, in my own personal capacity, gin-inform ko dahil nga do not forward this link and do not click. Amazon's 30th anniversary celebration, pwoqyoe.17clean.net. So, amura na nakabutang nga link sa may Amazon, tapos may picture ni Amazon sa ibabaw. Then, same goes through sa may pinakababaw nga link, tama karaka ng mga characters kag numbers. Again, tama kaklaro mga kasimanwa kagabyan na this is another phishing activity. This is intended no nga mag-steal or mag-gather kang inyong personal information, credit card information, ATM card information, or any other pertinent data halin kaninyo. And also may dyan masanda sa email, actually no may isa kita ka-sample, di nga nakita natin nga nag-post. Hambal na, "Hello, I'm James, Customer Service Specialist po from Amazon PH. This is a link po para sa registration from batch 8 this June." Kag ang link, 1 ka kilometro kalabog. Mind yung mga kasimanwa kagabyanan, ay tinaga-post kang 1 ka kilometro nga link. Nga i-click mo lang tuod dya, pero 1 ka kilometro? Por Diyos pro santo, sino man nabi ka dyan mapati? Garing mo dyan, no? Ang the reason nga ginabalik-balik natin dyan, gina-continue remind natin dyan, it's because despite of the information dissemination, despite of kapira natin kabeses na gina-remind sa aton mga kasimanwa kagkabyanan, tama mo nang ngad karake ang non-biktima ka mga online scam. Kay kaysa, no, we are tweaked by our instinct, no, nga for example, nagdaog ikaw 500,000, nagdaog ikaw 200,000, because of this pandemic stress, no, nga gina-suprer natin. Kaysa halaway, ka pa naman, ano ito kinabasa mo, click na lang tayo automatic. Sino ba lang hindi gusto magdaog ka 200,000? Gaway ka man nag-interest sa bisan, ano nga klase ka promo? Galiti mo karan, madisgrasya ka pa. Actually, ang email nga dyan, nakabutang man sa ibabaw, Amazon Philippines. Pero mind nyo mga kasimanwa kagkabyan, ay legit nga link nga 1 ka kilometro kalabog. So, it's just a reminder ka natin, no, mga kasimanwa kagkaabyanan, at this height of pandemic, no, tama karaka nga mga tao ang nagagrab kang opportunity. Nagagrab kang opportunity kang naga-expect no nga madara-dara ka mo dya kang anda ginaubra nga phishing activity. So, again, no, sa aton mga kasimanwa nga mga OFW, sa mga sima natin nga kasimanwa, if you will be deployed 1 to 4 months, feel free, no, nga mag-fill up ang aton nga VIMS IR form for COVID-19 vaccination. Then, i-ano ninyo sa aton mga BHW. Kaya para sa BHW ninyo, ma-turn over sa aton data management team sa Operation Center para ma-abay ka mo sa aton mga priority groups. And last time, nag-agto, mandigya kanakan sa aton yung LGU Tech for Ed Center. Naghambal kuno si Kapitanan dangang anang VIMS IR form itao kuno kay Arnold i-submit kuno kanaken. Ti hambal ko takon, sir, hindi ko pwede mabaton ang imong COVID-19 or VIMS IR form in the sense nga
dapat maagi di sa imo nga mga BHW para sanda ma-segregate nanda ang inyo nga form. Kag matandaan ni BHW nga ikaw, si Juan de la Cruz, nakasubmit ka VIMS IR form ka nanda. Kundi kung in case nga do kabuhay gid, makapamangkot ikaw nga ti na-submit mo gid man tong amon yung mga VIMS IR form sa Operation Center. Not because nga gusto ko kamo baribadan or gusto ko kamo pakabudlayan, but then no, we are just following the protocol nga giniistoryahan kang aton nga core group with the data management team. Again ha, sa mga kabaranggayan gali no nga medyo marayo bala no sa aton nga banwa nga may dyan sanda nga inug-submit nga mga VIMS IR form, but then tungod nga ti kaisa nabudlayan sanda kay wati mga sarakyan, wati mobility, feel free nga mag-communicate sa aton nga RHU paagi kay Ma'am Karining. Text nyo lang tana nga ma'am pwede ipa-pick up lang namon digya nga amon mga VIMS IR form. Kaya as of the moment, mga pinalangga namon yung mga barangay officials, mga BHW, BSPO, tama na lang to kagamay ang amon nga inog-encode sa aton nga data management team sa may operation center. So, ma-reminder man kami kaninyo nga mang-gather di man kita kang aton mga VIMS IR form. Palihog ko, amata-mata ron natin punpon, then segregate natin sa nag-yes kumpara sa nag-no kag undecided. Para pag-abot sa aton nga option sa aton na data management team, ma-separate nanda nga daan no, para sa encoding naton man ginauna naton priority naton ang mga nag-yes, especially nga nabilong sa A1 which is all healthcare frontliners or frontline services, A2 naton all senior citizens, agatan nga A3 adult with comorbidity, nga amuran ng aton nga priority kay para ma-encode natin dayon, then malinya natin for scheduling kang aton nga vaccine. Kay man anyo ti syempre naghulat man lang kita kang allocation from the regional level kang aton the Department of Health for the allocation of vaccines. So as soon as possible nga may mag-abot yang mga vaccine sa aton nga RHU, gina-automatic tawgan di kang aton nga scheduling in charge ang inyo nga BHW that you will be scheduled for vaccination. Antes ako malipat galimang kasi manwa kagabyanan. Also no, gusto ko lang mantamyawon ang akin nga mga special program for the employment of students sa Idalom sa aton nga LGU Tech for Ed Center. Amo di sanda ang nagabulig ka natin sa aton nga data banking activity. Si Ella Mariel, si Irish, kag si Angelica. And also kung makita ninyo sa aton nga nagkalain-lain nga area diga sa may poblasyon, may mga estudyante ka mo nagkita nga nagapaminta, nagapananom, nagapanghilamon. They are part of our special program for the employment of students, which is a program of the Department of Labor and Employment, and that is implemented here sa local government unit sa may Banwakang Santa Barbara, and also sa aton man nga pagpaninguha kang aton halang din nga Mayor Rema Biso mo. And speaking of Mayor Rema Biso, may share di man ako kaninyo. Kay kahapon nag-agto ako sa isa ka hypermart diga sa may Banwakang Santa Barbara. May nagsugata nga isa ka maedad ren nga I think na grocery man nga hambal na ay sa may munisipyo kagaliga obra. Hamba ko, oo ma'am. Tapos makita mo bala ang masadya ang aura kang nga itsura. Kaya gusto na lang ko na magpasalamat kay Mayor Rema. Hamba ko insaw anong ginobra, anong nabulig ni Mayor Rema kanimo. Kung na kay manaan mo to ang natapos ron ako sa first kag second dose kang bakuna.
Kay siguro senior citizen tanan or adult with comorbidity. Why ko rin man tanan na pamangkot in tuto. So hambal ko na, yes, actually ma'am, amo gid ra ng isa ka mga advokasya ni Mayor Rema sa tulad ng panyempo, especially at this time of pandemic, kag tanan kita dapat no nga mga eligible nga populations from 18 years old and above gusto pa bakunahan ni Mayor Rema. Kaso lang ti kalimitadong aton mga bakuna, ti amuran nga ginapasunod lang natin. Hambal natin daw, may kumpiyansa ta na sa kaugalingan ako na bisan matapikan ako kang COVID-19 to, hindi ako magrabi sa hospital. Siguro adult with comorbidity ato. Hambal ko ma'am, ti amo lang gidran ang ikaw isa ka living witness, no, a living testimony. Nga ikaw na hadlok, kag nagapati ikaw nga ang bakuna is the only way out with this pandemic. Hambal huod na dapat ang mga tao bala hindi magkahadlok sa bakuna. Hambal ko ma'am, on your own personal capacity, pwede mo gid ma-share sa imo mga tupad balay kasi inyo barangay. Nalipatan ko man gani mamangkot ko sa diin to nga barangay. Do kanami lang balasang kang feeling. Kay manan mo ako nga daan magwa ako sa may munisipyo. Isa malipatan ko ra kakasun akan ID. So obvious kid man anya nagaobra kita sa munisipyo. So but then again no, it's nice to hear no. I'm very glad no to hear that statement with that person. Nga in her own personal capacity gusto naman na mag-advocate no nga dapat magbabakuna gid kita dapat because that's the only thing, that's the only way out natin sa nga pandemya. Kag then again ang muraga hambal ko man gani kana nga ti syempre si Mayor Rema ta gina priority na gid na ang mga pumuluyo sa banwa kang Santa Barbara as much as possible tanan nga eligible population 100% mabakunahan. But because no on the limited supply kang bakuna since again no isuliton ko naga-rely lang kita no sa may allocation kang bakuna halin sa aton nga regional level kang aton nga Department of Health. And so, ma-proceed ako sa aton nga topiko sa talan nga hapon. How to answer tricky job interview questions. This is a reference from www.jobstreet.com.ph. So ano ang mga usual nga tricky questions nga inyo na salapuan, inyo na atubang, inyo na batian sa may mga interviewer? May mga sample questions sa dadigya nga gin-state. And I believe, because I myself, I encountered most of these questions. Una, do you prefer working in a team or by yourself? Ikaduha, how do you handle pressure? Ikatatlo, what are your pet peeves? Ikaapat, if you could be a color, what color would you be? Kaya color-color, ano tala klase ka pamangkot? Mga color-color? Isalata ka sabat kaya sa mga color-color nga di Siyempre, para colorful ang imo kalibutan everyday, umpisa nga magbugtaw ikaw sa aga, hasta magturog ikaw sa gabi, it would be rainbow. Insaw ko nung nga ginapamangkot ang amo kadyang mga questions during job interview. This is a way for them to get to know your beyond your resume. So aside man an ka na butang sa imong resume, so this are the some sets of questions ng example para mamanan da makabuol sanda kang background kanimo. What is not written or wa ay nakasulat sa imong resume, the reason nga nagapamangkot sanda ka amo kadya nga klase ka questions because gusto nanda basahan ang imo nga personality. It's because, you know what, ang aton nga personality, isa sa mga key indicator
kung paano kita mag-perform kang aton nga trabaho kung mabaton dita sa isa ka kumpanya. And dapat ang imo karagya nga sabat sa mga pamangkot nga dya, hindi dapat always nga seryoso ha. Take note, it should be a glimpse of your humorous side. Dapat magsabat ikaw, hindi man nga nga kampante ikaw, but you are comfortable in answering this type of questions. Amo lang nang gusto makita kang mga managers o kung kang human resource kanimo. Kag amo jud lang hambal na dapat you have this attitude nga mahilig kaw magsabat or mahilig ikaw maghambal. Just like me, amuran akon during the job interview, tanan ibaligya ko. Tanan i-showcase ko. Kaya mo na pirmi ginambal ko, amo di pirmi ang akan na stand sa kabuhi. Ano na ka summa cum laude, ikaw kung magna cum laude ka man, kung during the job interview or during the panel interview, daw mahambal ka daw hindi. How would you impress the interviewers kung mag-amuran ng imong attitude? Pero bisan ordinary graduate ka lang kang isa ka kurso sa isa man ka ordinaryo man nga universidad o kung anong man nga klase kang eskwelahan or training school, it will be your best asset if you are witty. With the questions, do you prefer working in a team or by yourself? Kung ako pamangko to na with this type of question, assess mo anay, no? Kung ano nga klase kang position ang imo gina-applyan. If your position needs a teamwork, then focus on the teamwork side. Then if you are working independently, no, as in a certain office, then focus on your strength of yourself. So amo gidran ang dapat natin tandaan, no, once we are applying for a job, dapat may background kita kang kumpanya. Kung ano nga klase kang kumpanya ang aton ginaobrahan. And what type of department ang aton nga igasudlan. Mananyo may nagkalain-lain man yung department mo. May dyan na department nga you need to work independently. And there is department as well that you need to work as a team. Pero actually, no, mapa-work as a team ka man o mapa-work by yourself ka man, no, dapat ang mindset mo, you are working as a team in a whole, as a whole company. Kaya hindi pwede mag-ubra mo para sa imo kaugalingan, no nga kaugalingan mo lang accomplishment ang imo nga panumdumon. Of course, you are working independently, but you are part of the group, you are part of the family who is working with the overall company goals. So that's why during the interview, no, don't just focus sa imo nga self. Don't just focus, no, sa type ng imo obra nga gusto i-boost, but also mention that the priority ang ginagusto mo nga gina-adhere is not only with yourself but as a whole, as the whole group, the whole company. And there's also questions about your weakness. Amo dyan mga sample question. What is your greatest weakness? Ikaduha, what do you feel are your flaws as an employee? Ikatatlo, can you tell me about the time you failed? Actually, the reason nga ginapamangkot dya, ano ka mga hiring managers or supervisors or human resource, not nga itampa kanimo, no, kung ano ang imong mga flaws, anong may imong mga negativity. Not that. Gusto lang nandaran makita kung paano mo ginahandle ang imo nga mga weaknesses kag flaws. Because nobody is perfect.
ginaplastar laran nanda, ginalatag lang nanda kanimuran para masabat mo kung paano mo i-handle ang imo mga weaknesses, kagang imo mga flaws as an employee. So, syempre, no, as a human, nagkakasala kita, no, with regards to performing our duties and responsibilities every day. But on the other hand, syempre, itwist mo man ang sitwasyon. That you are learning, that you are trying to cope up with that weaknesses. Para mapamayad mong imo obra for the good of your team and for the good of company as a whole. Don't ever tell the interviewer that you don't have any weakness or failure. Because nagagwa that you are a perfectionist. For sure, pag sabat mo that you don't have failures and you don't have any weaknesses, sigurado, gid, mahambal na, okay, I will just inform you that our interview was already done. We'll just inform you for the result. We will call your number stated here on your resume. So, expect mo dun rani, hindi sanda magtawag kanimo. And also, I have here another sets of questions about your previous employer. First question, what made you resign? Ikadua, what did you leave the last job? Ikatatlo, why are you leaving your current job? Amuja, para kanaka na, this is one of the tricky questions, no, nga dapat kamaan kita magsabat. Kaya kung magsala lang ang cue natin sa pamangkot nga mga amo ka dyan, mahambal yung interviewer kanina. We'll just call your number for the update of your interview and of your application. Kaya man anyo, the reason nga ginapamangkot ang mga amo kang tama diya ka critical ang amo diya nga klase ka mga questions is because the hiring managers or the human resource gusto nanda diya makita no ang imo nga point of view kun insaw bi nga mahalin ka pa sa obra mo kun mayad man lang ang kumpanya ang ginaobrahan mo. And there are always a lot of doubts no with our hiring managers or supervisors or human resource. Mahambal diyang, ay nagaling dyan siguro ko basi na terminate sa obra na. Or naghalin dyan sa obra na because there is a restructuring sa anda nga company. Or, waay mo na namian ang imo previous nga duties and responsibilities or imo nga posisyon. So, again, mga kasimanwa kagabian, with this type or with this set of questions, dapat ipakita mo lang, no, you just be honest to the interviewer. Ang importante lang kara dyan is you leave the previous employer, you leave your previous post for a good terms or a good reasons why no nga nagakatabo ang amo kadia. Dapat hindi ka mo mag-focus on the negative side kung insaw naghalin ka mo sa previous employer, naghalin ka mo sa inyong previous job. Focus on being honest, being positive, and forward-looking nga aside. Kung na-terminate gid man ikaw sa imong obra, just be honest. Pero you need to twist your answer. And you need to have the positive and forward-looking dapat nga sabat. Amo man lang ang yabi. If you want to be hard by your hiring manager, supervisors, or the human resource, just be honest. Kay mabasa nandaran, mga kasimanwa kagabianan, I want
you to know maman-anandaran kung nagabutig ikaw kananda. Sa darayon lang nanda ka tawag ka dya, kahaboy ka questions kanimo. They can find out if you are lying or not. Again, it's good to be true, it's good to be honest sa imong interviewer. Kay para basta as long that you have to focus on the positive side and forward looking nga pagsabat. Kagway man ginatawag natin yung forced labor bala. Kabisan hindi mo gusto, bisan labag sa imong dughan, labag sa imong kagustuhan, nagapang-empleyo ka lang. So do hindi man guro manami. So again, just tawag ka dya, have a glimpse no kung ano ang mga rason insaw nag-resign ikaw sa previous company mo, nag-resign ikaw sa previous employer mo or sa previous position mo. Mapanagdugay ka man o kung nag-lipot lang ka tama, just be honest. Pero ang last nga statement digya sa aton nga reference, what to do if you are unable to answer? Ano kung matabo? Kung hindi natin dyan masabat ang mga set of questions ang example natin kaninyo. The only means for you to to rebuttal no with that tongue-tied ikaw nga hindi mo masabat ang mga questions, pamangkot kaliwat, excuse me, could you please repeat the question? Ganit mo ka nag-grasp lang timo kang insakto nga mga responses pa sa imong mind. Gusto mo lang i-repeat or clarify the question. But kung hindi mo gid masabat, kay mananyo, those are the tricky questions gid nga usual ninyo ma-encounter sa mga employer. Kung hindi mo gid man kuno masabat, ang the best response ng obrahon mo is just to be honest and inform lang ang imong interviewer that you will think about the question. Pero again, it's better to be prepared, no, with that set of questions, especially no kung ang gina-applyan natin na kumpanya is belong, for example, sa top 100 companies in the Philippines. Expect mo rin dadang anda ka nga human resource is terror mag-interview. And amuyad to ang nangin kaundan kang aton nga topiko tulad nga hapon, how to answer tricky job interview questions. The reason no nga gin-brought out natin dyan nga topic or gin-share natin dyan nga topic with the reference from www.jobstreet.com.ph because of the Kalayaan Online Job Fair this coming June 12, 2021. We have this public service announcement from the Department of Labor and Employment. Gina-share natin dyan, no, kay gusto lang natin man magpasalamat no, sa pamunuan kang atin na Department of Labor and Employment Region 6, Regional Office 6 ay tungod sa pagkarako no, ka mga programa nga na-avail kang banwa kang Santa Barbara. Sa liwat, Department of Labor and Employment Regional Office 6 Public Service Announcement. Ang Department of Labor and Employment nagaagda sa mga nagapangita sang trabaho nga magpasakop sa Kalayaan Online Job Fair sa palaabuton nga Hunyo 12, 2021. May ara na karon sang 2,695 ka mga trabaho nga gintanyag ang 20 ka mga pribado nga kumpanya kag mga ahensya sang gobyerno sa bilog nga Western Visayas. Sa mga interesado nga gusto makakita sang trabaho, mag-login lang sa www.mynimo.com/dolly6/jobs ag magpili sang trabaho nga nagakabagay sa inyo kwalifikasyon. Ang Kalayaan Online Job Fair ang kabahin sang trabaho, negosyo, kabuhayan or TNK program. Kag ini ang pamaagi sang DOLE sa pagsaulog sang Independence Day subong nga tuig. Approved for release, Cyril L. Ticao, Regional Director. Again, no, the reason again share natin dyan ang how to answer tricky job interview questions this afternoon
Guys, because we have an upcoming Kalayaan Online Job Fair this coming June 12. So para makabulig ya sa aton mga kasimanwa kagabyanan no nga makasabat ka mga tricky questions nga usual naton ma-encounter during the job interview. So, ang obrahon ninyo, malagin lang kamo sa www.mynimo.com/dolly6/jobs. So, login lang kamo and then register kamo sa MyNimo. Then, para ma-check ninyo ang nagkalain-lain na job opportunities online. And pwede rin kamo ka-apply dayon. Ang isa lang jabala kang na-notice ko ha, this is my own personal observation with MyNimo. Ang laban ng mga job opportunities nanda, the puro call center. Na-notice ko lang niya, this is my own personal observation. Unlike with jobstreet.com.ph, nga diverse ang anda kadya nga mga job opportunities. Mas rake ang andang job categories, no? Sa naobserbahan ko lang as I am comparing these two. Not that, again ha, not that because I am connected with jobstreet.com.ph. Again, in my own personal capacity, I just found that job portal no nga do ka diverse kag karaka ka mga job opportunities. And I am proud to say that three of the job opportunities nga nakita ko kananda is nabaton ako. So again, I just find that job portal no nga daw ka useful katama. And they have these career advices and tips wherein no nga dyan taman ginabuo ang reference natin nga gina-share natin kaninyo. So hindi malipat ha mga kasimanwa kag kaabyanan basi pagkit nyo ron sa inyo tagsa-tagsa ka kalendaryo on June 12, araw ng Kalayaan or Independence Day. May Kalayaan Online Job Fair ang atang Department of Labor and Employment. May ara 2,695 ka mga trabaho nga nagahulat kaginatanyag ka mga kang 20 ka mga pribado nga kumpanya. Again, all you need to do is to log in at www.mynimo.com/dolly6-jobs. Again, no, kung ay lang diyang tiyempo kang pandemya, any moment, any time, office hours, even Saturday, pwede ka mudaad makasulod sa atin yung LGU Tech for Ed Center. Nga mag-apply ka mo for the job opportunities online. But as of the moment, no, ginaobra natin nga data banking activity para sa atin na COVID-19 vaccination. So, full ang atin nga mga computers as of the moment. Pero in one way or the other, no, mga kasimanwa kagabyanan, na pwede natin mabulig sa inyo, especially ang mga waiting obra, feel free to approach us, no. Magsulod ka mo sa munisipyo, sulod lang kamo sa aton Tech for Ed Center. Pangitaon nyo lang ko. Nga Sir Buligi, ko kayo, gusto ko mangita obra online. Daroon nyo lang inyong latest resume with your latest picture nga 2x2 para mas ka natin kag ma-upload sa MyNimo or any type of job portal o job hunting sites. Nga gusto ninyo. Again, it's your own choice that matters. So, sa liwat mga kasimanwa kagabyanan padayon ang aton nga mga vaccination program. So, those vaccinees nga second dose natin. So, mag-click like, follow, and share lang kang aton nga LGU official Facebook page para ma-update ko mo ka mga latest statistics no kang aton nga vaccination program. Kung inyo makita sa aton nga LGU official Facebook page, ang capital letter lang LGU then Santa Barbara. That's our fan page. So
So kung makita ninyo ang mga latest nga COVID-19 vaccination statistics natin, that is coming from the official web portal, official application na ginagamit natin nga CBCR ang ginatawag. That's COVID-19 Bakuna Center Registry. So dyan kita nag-report no kang aton nga vaccination turnout every time nga may dyan kita nga vaccination program. And ang report will be reflected on the dashboard siguro mga afternoon. So as long nga ma-update na sa aton dashboard, immediately gina-post ko man diya sa aton nga fan page. And amura na makita ninyo may risk bakuna kag may logo kan Department of Health. That's the official application na ginagamit natin. Being the IT designate for the COVID-19 vaccination program, it is my responsibility to inform and to share the update, the COVID-19 vaccination update natin para mamanaan ka mga bilog na pumuluyo sa banwa kang Santa Barbara. Kung sa diin din kita banda, sa diin din kita dampi with our target nga herd immunity. Halat-halatan lang natin mga kasimanwa kag kaabyanan because I'm still waiting for the data from our provincial population office paagi sa opisina ni Ma'am Chasel. Kay nag-request rin kita tuya kang latest nga data nga ang mga pumuluyo sa banwa kang Santa Barbara nga nagaedad 18 years old pataas. And kung mabuol rin natin to ang data from the provincial population office, iga-update ko diakan ninyo so that makabuol kita kang 70% out of that data and that will become our target nga 70%. Para makita natin nga out of our target, pirara ka percentage ang aton nga na-attain with that specific nga data. And pirara ng aton nga average per day nga vaccination natin, nga inoculation. All of that data will be coming soon, no? As long we have already the appropriate data coming from the provincial population office. And so by that, no, why tayo may nagakaigo nga oras, again, nagapangiray rin man ang orasan sa akin na computer, and reminding that there will be next program, which is the radio-based instruction of the Department of Education. Sa liwat, nagapasalamat gid kita sa aton sinihalangdan nga Mayor Honorable Rema B. Somo, sa aton sini Vice Mayor Honorable Jeffrey C. Sumbilya, sa aton 8 kasangguniang bayan members. Kag sa inyo sa akon maukod ng tagpalamati sa nagkalain-lain nga kabaranggayan sa Bilog Banwa kang Santa Barbara. Salamat gid sa inyong nga padayon kag pagsuporta sa aton nga programa ICT Education on Air. Bantayan ninyo ang nagkalain-lain yung mga updates no sa aton nga vaccination program and at the same time ang mga lihok kang aton nga local government unit para sa kaaraydan ka mga pumuluyo sa Bilog Banwa kang Santa Barbara. Hasta sa masunod ni edisyon kang aton nga programa, Information and Communications Technology Education on Air. Diri lang sa DYIS Radyo Kahilwayan 106.7 FM ang Abyan Mo. Ang labing una pagnagaysahanon nga programa sa kahanginan sa bilog nga probinsya sang Iloilo kag bilog nga Western Visayas nga nagahatag sang impormasyon kag edukasyon para sa mga bag-o nga mga teknolohiya samtang yari kita sa tiun sang pandemya. Kung ikaw wala sang obra, magpamati sa mga career advices, tips kag job opportunities sa segment nga Mr. Trabaho Online. Hibalua ang nagkalain-lain nga mga pagbago